Minum jamu, obat alami untuk mencegah berbagai penyakit. Beda cara pembuatan, beda manfaat, dan khasiat yang dihasilkan. Untuk kali ini, jamu beras kencur bisa meredakan batuk, demam, dan hidung tersumbat. Bahannya mudah didapat, mulai dari kencur, jahe yang utama. Jika salah cara memasaknya, beda manfaat yang dihasilkan. Yuk buat sendiri aja, caranya mudah. Untuk takaran jamu beras kencur kurang lebih 1 liter air untuk porsi 4 gelas adalah 1 genggam beras kurang lebih 20 gram. Cuci bersih kurang lebih 3 kali sampai air rendaman bening. Jika tidak ingin ribet atau repot, membuatnya bisa menggunakan tepung beras yang sudah jadi. Tetapi jika menggunakan tepung beras, sebaiknya sebelum digunakan disangrai terlebih dahulu untuk menghilangkan bau apek. Setelah air bersih, tiriskan beras. Lalu direndam. Beras dengan air bersih kurang lebih selama 30 menit supaya beras lunak saat dihaluskan. Untuk kali ini saya menggunakan 1 liter air bersih. Untuk air rebusan jamu, sebaiknya menggunakan air tawar yang bersih dan tidak mengandung zat kimia berbahaya. Air yang layak untuk memasak harus jernih, tidak berbau dan tidak berasa. Gunakan api sedang. Setengah sendok teh garam krosok. Rasa yang dihasilkan garam ini untuk minuman ada rasa sedikit gurih dan bikin nagih. Agar minuman rasanya wangi, saya tambahkan 1 lembar daun pandan. Buat ikatan simpul agar tidak memakan tempat, supaya aroma dari sari-sarinya keluar saat direbus. Manfaat kesehatan dari air rebusan daun pandan bisa mengendalikan kadar gula dalam darah dan meredakan nyeri sendi artritis. 1 genggam jahe. Jahe ini tidak perlu dikupas kulitnya, cukup dicuci bersih dari kotoran dan tanah yang menempel. Kulit pada jahe ini aman dikonsumsi karena mengandung lebih banyak serat dibanding dagingnya. Cukup dikeprek atau memarkan agar aroma dan rasa keluar. Jika suka, lebih bagus jahe dibakar atau disangan terlebih dahulu sebelum merebus karena bisa menguatkan aroma, rasa, dan menghilangkan getah sehingga rasa jahe tidak pahit. Rebus bersama dengan daun pandan sampai air mendidih dan daunnya layu. Sambil menunggu rebusan jahe mendidih, saatnya menghaluskan beras yang sudah direndam selama kurang lebih 30 menit atau 1 jam. Buang air rendaman beras, lalu dijemur. Bisa juga lebih cepat, sangrai agar kadar air dalam beras berkurang, jadi lebih mudah untuk dihancurkan atau digiling menjadi tepung. Jika tidak ingin repot, bisa menggunakan tepung beras yang sudah jadi, tetapi tetap disangrai terlebih dahulu agar tidak bau apek. Lakukan hingga kadar air dalam beras berkurang habis. Setelah dirasa kering, haluskan, ditumbuk, di blender sama saja, hingga beras menjadi tepung agar bisa larut dalam air. Kali ini beras akan saya haluskan menggunakan cobek. Lakukan hingga menjadi tepung dengan tekstur halus. Setelah halus, sisihkan. Sebaiknya saat merebus jamu atau minuman berempah, sebaiknya menggunakan bahan alami dari tanah liat. Karena tembikar dari bahan tanah liat memiliki pori-pori yang memungkinkan panas dan kelembapan bersirkulasi secara merata selama proses memasak, sehingga berpengaruh terhadap rasa dan khasiat minuman tersebut. Sambil menunggu air rebusan jamu mendidih, parut 1 genggam kencur. Kencur ini tidak saya kupas kulitnya. Cukup dibersihkan kotoran dan tanah yang menempel. Kencur akan saya parut karena teksturnya agak lunak dan agar kandungan-kandungan dalam serat kencur bisa tercampur rata dengan air hangat. Nantinya parutan kencur tidak direbus tetapi direndam dengan air panas. Beda khasiat jika direbus terlalu lama dengan api. Jika direndam, kencur ini bersama air rebusan jahe bisa membuat obat batuk alami, bisa menekan batuk kering atau mengurangi batuk berdahak. Lakukan hingga habis, lalu sisihkan. Campur tepung beras dengan air rebusan. Setelah dirasa air rebusan jahe pandan mendidih dengan tekstur daunnya sudah layu, matikan apinya.
Ambil kurang lebih 2 gelas air untuk meredam tepungan beras. Lalu diamkan kurang lebih 10 menit agar saripati dari tepung beras meresap. Campur parutan kencur dengan air rebusan jahe. Kencur ini tidak saya rebus, cukup direndam air panas mendidih agar khasiatnya tidak hilang. Aduk-aduk hingga tercampur rata. Metode pembuatan jamu beras kencur kali ini untuk mengobati batuk, demam, dan hidung tersumbat. Diamkan kurang lebih 10 menit agar kencur meresap bersama bahan lainnya. Setelah 10 menit, aduk-aduk sebelum disaring. Air rendaman beras agar tercampur rata. Lalu saring, campur dengan rendaman air kencur, jahe, daun pandan, dan sedikit garam sampai habis. Aduk-aduk hingga tercampur rata dan siap disajikan. Saat penyajian, saring jamu beras kencur dari ampasnya dan siap dihidangkan. Untuk gula opsional, tidak dicampur saat jamu masih panas, karena bisa mempengaruhi khasiat dari minuman tersebut. Agar tidak mengurangi khasiat dari jamu beras kencur, saya menggunakan gula aren, tidak menggunakan gula pasir, sesuai selera saja ya. Untuk takaran 1 gelas jamu beras kencur, cukup 2 sendok teh gula aren, tanpa mengurangi khasiat dan manfaat minuman tersebut. Selamat mencoba. Jamu beras kencur sangat cocok untuk meredakan batuk, demam, dan hidung tersumbat. Untuk detail bahannya bisa Anda lihat di deskripsi video ini atau di website kami. Jangan lupa kritik dan sarannya.